No peb yuav sub cov no mus hlawv roj lawm, hlawv roj lawm, Hmoob tso thiab peb mas zoo ib yam ntag. Mus hlawv roj na, ib nyuag mam rhaub roj mas kuv hais nej xyuas thiab na. Coj mus hlawv roj na, nej ntsia na. No ntag os. Roj ces Hmoob txoj kev cai ces no ntag os. Roj ncu pa lug, rhaub kub kub li lawm na. Theej qe mas qe siav kiag ntag. Ua no, ua no, ua no. Li kiag no ces mam li txheev dab qhuas ces mam ua na. Ze tsau los na. Ze tsau los ua voog na. Roj kub li kub npau li npau no na. Tab yog txiv neej lawv tseem npuab kiag thiab mas ib tiag tiag. Tus no yog peb yawg, peb yawg uas yuav ua voog no na. Yuav ua hlawv roj npau na, voog no na, nqa tes tsau los na. Kuv ces kuv nyob nraud kuaig a. Nce qoob nce loo tsab los txhim tsab thom lwm muaj txwv zeem neeg a, neeg lam neeg huab cua tsab los txhob, tsab thom lwm muaj peb txheem peb tib txwv txwv zeem yeej pab nyiam yeej pab kub, tsab los txhob tsab lus tsib nyiam tsab lus txhim tsab tsib kub tsab lus txhob, noj toom yam hlab cov yam kuab toom hliab ntswg nroos. Tsam dej zog. Thiab pum tias tuaj vim sab vim swb, puab cov kuas muab dab teem dab qub dab tuaj dab pom ntxoog, teej siab tom teej tswb thiab lus txhim. Lem sab nrad ve. Plaub kub hnyiab tiag ne. Peb Hmoob hlawv roj ces no ntag los, nej cov tsis tau pom na. Hmoob Meskas ib na, ces cem neeg ib na. Ob tug tau phov tsum os ci phov hlob, phov nkaus thom los lwm nce dab nce qhov nce vas txib loo, neeg dab tom neeg tag vim sab vim suab suab quas suab nyiaj, ntawv plom ntawv tuag vim dub vim doog, tawm plaws roos thab nrog ntu ntab, tawm plaws roos thab nrog ntu nub, ntsia saum nthab tom saum tsev nce dab nce qhov vim sab vim su hlawv mus mais. Kub plaub hau tiag ho laj da. Tas lawm, tas li no na. Ua nqaij npua siav lawm, cov nqaij npua noj na. Ua no peb noj mov na, puas tau kuas peb noj su noj tshais tas os. No tus no tus quav cawv puas tau kuv hais nej na. No peb tua npua noj na. Ua neeb tua npua. Tus quav cawv tag kis no yog tus no na. Ntawm no yog ntawm peb txiv ntxawm ua tsoo kuv taub hau mob luaj. Peb tus txiv ntxawm noj tsev na, ntawm no peb ua neeb noj mov. Zoo nraug tiag tiag, nej cov Hmoob nyiam nyiam tham yawg laus tuaj peb tham na. Kuv coj mus tso hauv YouTube tso toj siab kuv mam kom kooj saib. Tus no yog tus yus hais ib lo hnyav mas hais hnyav tshaj ob co rau yus. Tus maum no na zoo nkauj heev os, lam dag zoo nkauj heev os. nyuam me me zoo nkauj tiag tiag. Tag no peb tsev neeg coob heev, nej ntsia na, txav ntawm koj kom thiaj pom li ntawd, tij dab laug. Coob tiag tiag na. Tseem tshuav ib co tom no thiab. Kuv los ua hauj lwm tab sis los ntsib lawm thiab. Cov no ntsuag qaub xyov hnyuv, cov no nqaij hauv no. Tag kis no peb noj tshais ntawm kuv dab laug no tsev, noj su ntawm niag ntsej muag no tsev, peb noj hmo ntawm kuv tus txiv ntxawm tod tsev no na. Ib tiag tiag. Kuv tus txiv ntxawm no ces zoo nraug na, yog niag a cas quav cawv no tus tij laug. No yog txiv ntxawm tus dab laug. Zoo nraug tiag tiag, peb yuav muab nyiaj laj zoo nraug npaum no xwb. Tsis muaj nyiaj tab zoo nraug heev, hluas nkauj nyiam tshaj. Tsis kuaim, kuaim nqaij no ces lawv nqhis li. Tau siav los? Tseem liab liab tiag. Kuv ua neeb nim yuav ua dab neeb ntag. Keej lus tshaj, lus Hmoob tsis tau puab thoob thiab tsis yog. Npua no loj zog tus nas kos ntag, noj qab tiag tiag li. Nej leej twg nyiam txog los hu raws npawb xov tooj na, muaj tag nrho. Peb sawv daws xyuas, peb deb tshuaj yej. Ntxhais, koj lub npe hu cas no? Koj hu li cas no? Txaj muag. Ab Npiav. Peb tus me nyuam mas ntaus luag tej tsaj tej nyuag npau mas quaj kiag, zoo nkauj tshaj tas no na. Lwm hnub loj nej xav yuav tuaj coj mus nyab. Ua txaus nqaij no ntshe muaj qee tus los qaug ncaug. Coj mus xyuas yog koj yog. Peb cov npua no qab dhau na. Laj, yus cov me, yus hwj loj los yus muaj qhib yus noj tsis tas, hnub nws pais dub nciab li. Yus hwj me los noj tau mas yus dub. Yog kuv hwj tus tsev muab qhib, kuv muab qhib kawg tsis kiv, dub nciab los noj haum hev. Kuv cov me los noj tas mas yuav dua. Laj cas yog. Peb yog tuaj no tias qhov twg cov siab zoo koj tsis nrov nrauj xav taub hau. Koj txiv xav taub hau ntxim ntxub tshaj.